Min 30 hlan te ah van dih khawh kai zuam lai. A hramthok ka van chim ban tikha nan thangṭhatnak van a kai tikah nan biak ning van a kai tikah vancung ai ong i cu vancung ai on tikah cun thil pakhat khat an tuah ti kha fiang i a kan bawmtu a kan hruaitu ah Salm 66 pariat miphun vialte hna Pathian nan biak ning kha rak thang ṭhanter cang u. Pathian nan thangṭhat ning kha ṭhanter cang u ti zeitindah kan thangṭhat zeitindah kan thangṭhatter hna lai? Mah cu zawn i a van tlaitu ahcun thangṭhat timi pray timi le biak kan timi worship kan timi mah te kan rak zoh hna lai. Ka zawn ah khin thangṭhat ti i a rak ottu pa minung um cun biak ti a rak ottu pa minung an um ti kha kan cathiang ka khan keimah ka kawlnak ka hmuh. I Genesis ngan 4:26 ah khin Set nih fapa pakhat a ngei i Enok a sak. Cu caan cun mi nih Bawipa kha a min in biak an rak ot. Mirang nih cun prayer and worshiping ti kha worship team, praise and worship team te hna ma khan ka van tlai te u. Biak caan an ot thangthat sari lo ka khin Pathian kha an rak biak zain an thawlawm in an cheura cheukhat in an thlai thar in ti mah kha biak timi a rak otnak cu mah khi Set fapa Enok nih khan a rak ot ti khi fiang. Cun a pahnihnak ah thangṭhatnak kan timi atu nan thangṭhatnak van ṭhanter timi a rak ottu khi cathiang kan zoh tikah Exodus a ngan hleinga 21 ah khin Miriam nih hla a sakpiak hna i nu vialte nih khan a hnu nan zulh i khuang an tumpan an laam te kha khi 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 thangṭhatnak music he thangṭhatnak an ot tinak kei ka hmuhnak. Cucaah thangṭhat tim le biak timi a pahnih i kal ṭimi si i ṭhen hna si i ka ti lengmang i chairman nih atu cu Pathian kan biaknak kan ot cang hna la tinak hmanh in a van ṭha deuhmi cu atu cu Pathian kan biaknak le kan thangṭhatnak kan ot cang hna la ti a pahnih te hmanh khin van chim chih selaw khi khi ai rem tuk ting ka hmu i atu cu praise and worship worship hla kan cawng la nan tinak khan atu cu praise and worship a pahnih in kan cawng la tinak khan mi kha van au hna si sawt khat chim ti loin mah kha tete nak hi a pahnih kal ṭi mi an si ti khi ka hmu i cucaah ka zawn langhter ka duhmi cu biak kan timi a rak ottu hi Enok a si i thangṭhat ti rak ottu hi Mariam rak si timi te kha thangṭhat le biak kan kal ruang te khan ai otnak te kha van thei si timi te kha ma te kha ka van langhter ca ka zawn ah khin biak le thangṭhat praise and worship ah khin kan hmumi cu Salm 95:1 ah khin David siangpahrang pa nih khi khin a pahnih tein rau law Bawipa cu bia u si te rau law Bawipa cu thangṭhat u si te a pahnih te bak in hman. Cucaah a pahnih tein khi ka kan pakhat a hman a dang vialte kha cu thangṭhat lawng te hman hoi cang David nih Salm 150 a za te khi i ka khin pakhat na zam Salm 151:6 ah khin thilnung vialte hna Bawipa thangṭhat u ti thilnung vialte hna ti te a thi min tel lo hi Bawipa thangṭhat a nung mi si i thangṭhatnak timi atu nan Khrihfabu nan chat thlang te khi biaknak pakhat um ti khi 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 an nung lo mi si ti si thlarau lei in khi khi thangṭhatnak an i tel la lo ni khi hi Bible ning te sinah biaknak an nei ve an khuachia an rak bia ve an cu thangṭhatnak an kal ti lo khi khi kha tu hi ka chim duh mi. Cucaah thil nung vialte cu an nung mi nih khan Bawipa rak thangṭhat seh nate an nung lo an nung mi nih khan biak pinah khan thangṭhatnak van pe ding timi te kha. Cucaah thangṭhatnak ah a thi mi na tel lo ti khi fiang. Pahnihnak ah the dead do not pray the Lord. Mithi nih cun Pathian an thangṭhat kho lo. Natein mithi nih cun an biak khawh ve. Natein thangṭhatnak ah an lut lo. Nan thlang i nan innpa hna kha khi hna pawl kha si. Mah cucu Jesuh nih Samaria minu sinah chimmi thlarau le biatak in biak caan a si cang ti a chim ah khan Samaria minu zeiti kan nih nih cun tlang ah kan biak te nan nih cu Jerusalem ah nan biak te kha biak kha. Natein Jesuh nih timi cu thlarau le biatak in biak caan hi hika pha cang i tlang ah na kal hau lo. Kan nih zong nih Jerusalem kal hau lo. Jesuh nih a van komh duhmi cu a tang zawn khin Ethiopia pa Pathian biak i Jerusalem kalnak kan hmuh la. Rumra nei ngai in Jerusalem a va kal i Pathian a bia bat Pathian bia rel i a fiang ti lo. Philip nih a va kal hnawh i Thiang Thlarau nih a bawmh i takhan khamhnak hna co kha. Cucaah zeidah ka chim duhmi biaknak kan timi worship ah hin cun a thimi zong kan i tel dih ko. Natin thangṭhatnak timi tu cun a thimi nih Pathian an thangṭhat kho lo tiah thangṭhatnak tu kan i tel lo. Cucaah nan biaknak hi van ṭhanter u la kha pin ah khan nan thangṭhatnak zong kha van ṭhanter u. Mah kha tu ni ka van kal thluahmah dingmi kha biak ah kan ra kan thawhlawm nan pek zong kha van ṭhanter. Zeitin na thawhlawm na ṭhanter lai? Zeitin na thangṭhatnak na ṭhanter lai? Ka puan duhmi nan biaknak van ṭhanter u, nan thangṭhatnak van ṭhanter u. Tuzarh ah 50 na pek, hmaizarh ah van ṭhanter cang. 100 hei ti bantuk kha ti kha cheuhra cheukhat zong si ah tuzarh ah na pekmi kha tam deuh van pe pala thlaici hna van tu kha mah kha van ṭhanter timi cu hi music lei hna hi tu nan herhmi um rih men lai kha bang ka ṭhanter ti cu nan herhmi kha van ṭhanter kan laptop hei ti pawl hna kha ti hi a tanglei hin ka van kal thluahmah lai pa nga nak hin hla in thangṭhat u te hla in biak si lo te thangṭhatnak kha David chimi hla thar in thangṭhat hla thar in biak timi kha sam ah kan ṭial piak lo pasarinak ah lam pah in kha nan ṭhanter lai ka kut beng lo mi hna van beng cang u kha chim duhmi zeitindah kan ṭhanter lai Salm 66 a hme pariat au pah in Hallelujah ti hna kan au kha kha bang na kha ama lawng kan au van au veu kha pawl kha ṭhanter ding ka ti ka duhmi cu Thla kan sai ti bak nan kan dir ti kha hmaizar cun kut hna van beng ve ma kha van ṭhanter cang hna si hi ka zawn CBC chat pawl kan thangṭhatnak hi ṭhanter hna si culawng silo silo kan biaknak zong hi ṭhanter hna si kut beng in peng balum beng hna si kut thlir in thlir balum thlir hna si ti na chawva na thilri theitlai masatin Bawipa cu upat tuah ti kha kan thilri kan theitlai hi kan biaknak si kan upatnak chaw le va nih Pathian a thangṭhat lo kha pawl te hna kha Laimi nih kan i pal tawnmi cucu chawvan Pathian kan thangṭhat caan sila kan hman tawn ti kha bantuk te hna kan theih lomi kan chimmi tampi i cathiang he tlawmpal te rak ruai kha ca kan chim tik hna khan tucu thawhlawm khol caan si lai upatnak kan pe hna la te upatnak pek si biaknak te thangṭhatnak ka chawva hna nih khan khi ban ka fiang tuk in phungthluk bia na kan a kan langhter hleihnihnak khi na thinlung na thazaang na ṭhawnnak na nunnak in bia ti si lo thangṭhat bak si ki bang nak khi biaknak i kalmi cucaah na biak lawng hi rak za bak lo na thangṭhatnak kha lam pah in ti kut beng pah in van ṭhanter ve cang ti kha ka zawn te khin sawm ka van duhmi hna tanglei ka rak lan rih lai Isaiah 43 a hme pakhat pali ah khin zeidah kan hmuh ti cun i God is talking annih cu keimah nih annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi hna an si ti so Pathian nih a rak kan ser ah hin atu mino pawl he kan in tong kan hnu ah khan Satan kong hna tlawmpal kan chim kha khi Satan kha Eden dum in a chuih i a ṭhawl i mah cun Adam hna rak sernak kha i ka zawn kha tampi rua ding um i Pathian nih caan ṭha kan pe sem a khi Satan in Adam in a van chuah i thangṭhat tu ding kan rak sinak te pawl khi ka kan tampi caan ṭha kan pe kan chim te la cucaah Pathian nih a kan serchawnnak hi kan biak lawng si loin thangṭhatnak lei rak luh te chih ding kha Pathian sunparnak pek ti cu sunparnak pek ah hin kan biak pin in thangṭhat ka ai tlai dih ko rua ka ti ti hi ka khin Pathian sunparnak a petu ding kan rak si ti kha hika zawn Isaiah 43 zong hin kan hmuh. Hika zawn Exodus 3:18 ah khin khi ka zawn te ka cung te kha zeidak van duhmi okay ka van lak. Khe ka zawn ah hin ka pawh mah hihi kan donghnak te ka puan duh taktak mi cu Pathian nih Moses auhnak te hi biaknak atu worship bak ah hin a rak auh. I a timi cu ka mi Israel mi na va chuah hna lai i bia kan chim la te hihi na va hal la te Pharaoh kha ka mi hi na chuahpi hna lai i ni thum lam kal bak ah biaknak ah na kalpi hna la te cucu biak bak cu Pharaoh sinah Pathian nih bia rak kamhmi i cui timi cu ka khin an va kal i an va kal taktak i Pharaoh nih timi hna cu okay nan kal lai deal asinain pa lawng nan kal la ti nu le fa le set hna lo cun a pathumnak ah chaw le va nan saṭil pawl kha nan i ken la lo ti hi phun thum pakhatnak ah pa lawng nan kal la ti nupi le fa le duh lo ti pahnihnak ah nu le ngakchia nan chiah ta hna la ti pathumnak ah nan saṭil nan nan i ken la lo ti hi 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 thangṭhatnak le biaknak ka rak kal i ka ṭialmi mah hi 2020 hrawng ka rak ṭial rua ka ti i ka hmuhmi cu Satan a ṭhek hi Pharaoh kan tuak hna si lo Pathian biaknak na rat ah hin Satan nih a duh lomi cu na va lo i kal bak kha an timhpiak na fale lo bak i kal bak kha an timhpiak na thawhlawm i ken lo bak kha biaknak kan ra seh ti kha a ṭhek ṭhek si ti hi fiang ka nolh rila biapi tuk ka zawn nan ram hna hin nan nupi le weekend si lan ṭuan lo ti nan pa le lawng an ratter hna hi ti bantuk kha kha na fa kha Friday hrawng in homework a busy ter e nu le pa lawng an kalter hna kha pawl kha Satan ṭhek ṭhek i at hi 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 i Pharaoh le Pathian le i das cu Moses karlak i an ruahmi bia. Kha cucaah hi hi hodah a do tu ding ka si kanmah kan si cu. Kanmah bak nih hi bak kan do awk si. Kan nih cu kan za teng kan kal la biakinn ah rak do u, rak zoh sawh hlah u Satan hi. Hi hi a ṭhek ṭhik peng sala ra peng la. Kha ka van dol rih lai. Na fale kha Friday rawk ah homework busy ter Sunday kal lo dingah na nu le pa lawng biak na kal ter an duh Satan ṭhik ṭhik. Rian an pek hna lai. Rian kha weekend ṭuan mi an pek hna lai. Nan pa lawng rat ter ding ti pawl kha. I kei hi restaurant ah Canada khin ka ṭuan i Malay khin ka ṭuan pengmi si le kitchen ṭuan mi si le chef kai ti i weekend i kan manh mi khi Monday to Friday kan manh mi nakin weekend kan manh mi a let hin kan man deuh. Cu tluk kan manh mi cu kei khonh ka lak khawh peng. I kei cu mai kai fiang le bak kan kei si Satan ka do. No. Ka ki tha he ka kal la. Ka thiamnak he ka kal la. Sunday kal lo ngah lo ti bak kan kei cu kan pu le ka doh hna kei cu ka kal ko ti hin. Sau tuk cang i kei cu doh khawh mi ka hmu. I mah kha rian i nai uk ter ah khan cun khan i kha an uk lengmang la ti lengmang na kal ko la hi. Cucaah ka zawn ah chim ka duhmi cu Moses nih no deal ti duh bak lo. Kan zate bak kan kal la te. An doh lengmang an doh lengmang an kal maw kal bak an zate bak an kal. Kha cucaah chim duhmi cu na fale kha homework a busy maw Monday to Friday check pi ta nu le pa nih ka fa Sunday kan i pum la homework nei maw kha tu ata hei ti bantuk kha takhan na doh la cu chim duhmi nan i fiang la dah ka ti ti Thiang Thlarau nih in fianter ram hna seh. Kha rian ah zong si ko khi atu pa le lawng rami nan tampi la nupi le lawng rami nan tampi la Satan ṭhik ṭhik kha kha no deal te hna se rak doh hna si te i dah tang ke nei cun Pathian na ti rimi bia beu rimi um ka khin khi ai do tuk pakhat na Egypt ram in nan chuak law nan ka biak lai te kha Pathian nih an khamh tikah zei tuah dingah Sunday rak biak dingah Pathian nih sifak in an chuah tikah khoi ah Sunday Pathian biaknak rak rat dingah Pahnihnak vawlei a ṭha i a kaumi hmun lei kal dingah ti kha Pathian an khamh ah an khamh sawsawh lo, an chuah sawsawh lo. Ti thluachuah pek an duh ruang i thluachuah peknak hmun i ka an chiahmi si ti. Cu tikah hika nan phak tikah hin harnak in ka ram ram an phak tikah ka philh hlah u ti. Zeitindah ka philh hlah u ti, nan thawhlawm in ka philh hlah u. Nan cheuhra cheukhat in ka philh hlah u. Khi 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 Kanaan ram lei i bia a beuh hna i Moses sinah Pathian nih agreement a tuah ti khawh ti phunglam a chiahpiak hna ka rak ka philh bak hlah u ti i a tang zawn ah khin pakhat van chap ka duhmi cu Esther pali hrawng a si rua Mordecai nih timi cu kan nih cu Jew mi kan si ti kha kan nih cu Laimi kan si ti Laimi kan si caah Pathian dawtmi fale kan si Pathian khamhmi kan si cu Laimi ka si ti cu kei cu Laimi ka si caah Sunday ka ra la ti Sunday ra cu thawhlawm kan i ken awk kan cheuhra cheukhat na zong kha kan pek awk ka tampi cheuhra cheukhat pe ti lomi kan tampi cheu la tak chat ki pa na te kan pum kha pawl kha hmaan lomi si member tha te kan um ahcun kan cheuhra cheukhat la kan thawhlawm i atu tuan ka chim kha nan biaknak van ṭhanter u nan thawhlawm kha van ṭhanter deuh cang u nan thangṭhatnak van ṭhanter deuh cang u kutbengh he lam hna kan ti panganak khi Pathian dang siasal biak lo dingah kha Pathian dang siasal biak lo ding siasal biak cu tam tuk cu tangka duh tuk na kha siasal biak si cu ti ni sarih hna rian ṭuan kha Sunday hna ṭuan i um lo hei ti pawl kha kha siasal an si cu tampi siasal kong khi thangṭhatnak kong tampi khi chim i an sin i um awkah a chuahpi hna kan Pathian nih an chuah he na sin um dingah zeidah ka puan duhmi tette si dingah ka ramdang mi nih an hmuh tikah oh anih cu Laimi si ti dingah ramdang nih an hmuh tikah oh anih cu Pathian biami si ti dingah hi nan thlang te hna biaknak dang an um khi ti nai chawka na hmuh tikah na lu chuah oh hi anih cu Pathian a bia thangṭhat mi an si tiah tette chim duhmi cu kan mui hmai hna kha hmaichia um lo ding ti kha pawl tete kha cu chim duhmi cu Pathian a kan chuah tikah a kan khamh tikah mi nih an kan hmuh tik i mi a lawmhter khotu dingmi mi nih an kan hmuh tikah aw anih cu cucu pei si timi ding ah khin a kan chuah i Exodus a ngan 34 pakul ah khin pekchanhmi thil um loin rak chuak hlah ti ka hmai ah Pathian nih pak khi biakam hlun si te hlah usih biakam hlun zong kha Pathian bia si ko cucaah Pathian biaknak kan rat tikah zeidah kan i ken awk kutput neih loin kutput neih lo cu zeidah si kha Thiang Thlarau nih in fianter hna seh mah khan na kutput hmanh kha tu ka au duhmi van ṭhanter cang u na thangṭhatnak kha van ṭhanter cang a pahnih tein na biak lawng na thawhlawm na ṭhanter bantuk khan na thangṭhat dan zong kha van ṭhanter. Keimah hmai ka hmai ah ahohmanh pekchanhmi um loin nan chuak lai lo ti tu te kha Bible te kha ka van in rel piak ṭhan hna. Cucaah Pathian biak kan rat tikah zeidah kan i ken awk, zeidah kan ṭhanter awk, Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Salm 66 pariat zawn hramthok i te kha nan thawhlawm cheuhra cheukhat te kha van karhter cang hna u. Hi biakinn nan cawi chap dingmi tampi hi ti.